Wird dir nicht viel helfen. Rocca, ich zähle auf drei. Du schiessest dem Gebrechlichen in den Kopf, ich schiesse dem anderen in den Kopf. Ist gut? Wenn wir nicht zuerst, soll ich nicht zuerst noch schauen, wo dieser ist mit dem Nein, der Jawohl, dritte ich stehe Kollege. wieder auf. Was muss ich herstellen? Ein Splint oder? Bist du bereit? Warte schnell. Die Waffe ist geladen, komm, mach den. Eins, zwei, drei. Beide tot. Jawohl, ich bin wieder am Leben. Nice. Und jetzt gehen wir schnell. Aber ich sehe nur noch schwarz-weiß. Ganz verrückt. Ja, Blut ist noch. Nein, ich habe mich jetzt verbunden. Willkommen in DayZ. Der hat Waffe. Nein, er kommt um mir. Kannst du dich wehren mit der Axt? Ja, Axt, aber was wollte ich mit der Axt? Er Kannst du sie lootet und versorgen er ist und allein. täuscht für ihn. Vielleicht kannst du ihn bewusstlos schlagen. Ich will eigentlich mit ihm reden. Oder das. Ich glaube, ich sterbe sowieso. Alter, fuck off. Hi. Are you alone? Yeah. Okay, me Ah, too. eine Axt. I don't understand. I'm Russian. Ah, you're a Russian. На здоровье. Yeah. Понимаешь немного? What? Разговариваешь по-русски? I don't speak Russian. Bye. Is there anything in it, in this building? The big one. Не понимаю. Don't understand. I don't understand. Okay, my friend, I go to this building up. If you want, you can come with me or you go alone. Don't understand. Пойду-ка я наверх. Kein Plan, was der Typ redet, ey. Okay. Nice. Dann ist das. Oh, das heißt, wir werden hier Hm. Ah, Fishing Hook. Jetzt gehen wir zusammen den Turm, ob sie, wenn ich Munition finde, er kill ich ihn. Ja. Aber er ist so nett. Tja, kannst du dir nicht überlegen, hast du noch einen Moment Zeit. Ja, was ist das? Oh, nice. Beans. What? Ah, fuck, ich hab Nicht. Oh. Ich habe CR75 gefunden. Wenn ich jetzt den kann benutzen kann, ist er tot. Weil ich habe Munition 9 mm. Ja, das wird gehen. Chamber. Oh, it doesn't fit in it. Nein. Was? Einfach nicht. Schon frech. Ah, shit, man. Es ist. Ah, ich Might be careful. Ach, ich muss ein Wait, bisschen nervös. Why? Whoa, what's going on? Bist du auf dich? Nein, er hat gesagt, bis pass auf. Und er ist plötzlich geschossen worden. What's going on? Er hat mich jetzt gerettet, ich habe mich jetzt gerade geduckt und ist geschossen worden. Okay. Ich glaube, es hat sich geklärt. Hä? I'm going upstairs. Oh, er ist tot, er liegt am Boden. Nein, der andere. Nein. Hello? I'm not a Russian. Er liegt da vor mir am Boden. Nein. Und er hat mir gerade noch gesagt: Dude, pass auf. Shit. Hello? I have Oh, jetzt aus. no. I have a weapon, but no magazine, so. Cool, eh? No ammo. No ammo, yeah, no ammo, yeah. Danke, das habe ich die ganze Zeit gesagt. Ja. Dude, Nicht, dass er noch sagt, ah, du hast einfach kein Magazin, aber ein Schuss in der Pistole. Dude. Oh nein, nur mir jetzt leid, Mann. Scheiße. Ich hätte ihn erschossen. I'm feeling hungry. Ja, ich habe keine Zeit jetzt. Hello? Everything cool? I'm not shooting, I'm not shooting. I'm not shooting. Cool. Can you talk with me? Dude? Einfach nicht. Hä? Ich probiere ihn jetzt zu looten. Dude. Er ladet nachher. Ich bin tot. Oder? Lebt der Kollege noch oder nicht? No. Chill. Ich bin tot. Der andere. So. Jetzt sind sie näher gewesen. Hello? Standard. Ja, du bist so gefickt, wenn du nichts hast. Ja, sicher. Und wenn alles Brand ist hast, im hello Wald. motherfucker. Ja. Hello? Ja. Dann Y. Schnell. Dann Y, B, P, O, B, K, A. Ja. Okay. Das ist? Super aufgegangen. Okay. Hä? Ich sehe nur. Ah, dort ist er. Dude, help me! Wow. Alter, ist das laut. Warum schiessen die? Jetzt kommen nur mehr Zombies. Wie tun ich schon wieder winken? F1. Weiß ich nicht. Hello. Ja, voll. Hey. It's me. Don't shoot, don't shoot, don't shoot. Don't shoot. I'm friendly. I'm friendly. I'm friendly. Hello. Hello, guys. Mehrere. Watch out, zombie. Watch out. Nice gun. You alone? I'm alone. I'm alone. I'm alone. You- I'm alone. Okay. Okay. Hello. If you a gun? You see, I have nothing. Ob ich eine Waffe habe? I Ja, have ist ein- nothing. I surrender. Please don't Hey, kill what me. Please don't kill me. No, we don't shoot. Thanks, man. Everywhere around here zombies, huh? Yeah, a lot. Ja, der ist alles durchsucht. Scheissdreck. A lot. Eh? Do you need something to drink? I need anything. I think you're taking shots. Go eat. What the fucking hell? 20 zombies, man. Mhm. What? Are you Germans? Yes. Ah, dann reden. My English is so bad. Nein, so bad. schon gut, wir reden Deutsch. Ach, bist du Deutsch? Kein Deutscher. Warum nehmt ihr nicht die Axt? Sind sie am Fisch verteilen, oder Die was? sind am Bombardieren mit Schüssen. Ja, so. Ja, tu mal deine Hände weg hier jetzt hier. Wir machen hier nichts. Ja. Alles Passt schon. cool. Ja, kannst du Deutsch oder was? Ja. Ja, okay, cool. Ey, krass, Mann. Das ist, glaube ich, der 25. Zombie war das jetzt eben. Ja, das Voll ist heftig, vom ey. neuen Update. Aber warum nehmt ihr nicht die Axt? Ja, weil wir eine M4 haben halt, ne? Ja, ey, wenn du willst, ey, weil wir gehen weiter, ich kann dir meine Axt da lassen, ey, für die Zombies, wenn du Bock hast. Ja. Gerne, ja. Spieler Okay. kommt, dort hinten. Nehmt ihn als Geisel, nehmt ihn als Geisel. Yo, get down. Get down. Don't move. Könnt ihr Deutsch? Also Ah, okay. Ja, wir sind deutsch. So geht's auch. Ja. Was? So abgeschossen. Schnell schon wieder einer gekommen. Hey, Ja, gut wär sicher gemacht, nicht das sehe ich. Chestholster hat er auch noch. Vor allem, ich habe einen Schuss gebraucht und da ist all sein Zeug bis auf die Hosen sind noch gut, nicht ruined, weißt du. Okay. Was hast du mir nicht ins Gesicht geschossen? Nein, ich habe einfach, ja, er ist etwa, weiß auch nicht, 30 Meter weg gewesen. Ich habe einfach auf ihn gezielt. Ich habe einfach mega zittert, ich habe wirklich einen Schuss gehabt und einfach genau getroffen. Es hat auch gut gepasst. Musst du dir mal auf dem Video dann anschauen, es ist verdammt knapp. Muss ich dann schauen. Sagst du mir dann, wenn du es da oben hast? Ja. Also ich kann es vielleicht nachher kurz aufnehmen im Handy. Das würde mich jetzt echt interessieren, ey. Das ist eben Slit your throat. Hat der Typ eigentlich gutes Zeug gehabt? Ja. Also, Wow, Schuss! Schuss! Shit. Ah, das ist natürlich jetzt auch nicht Dich? gescheit. Ich weiß es nicht. Ja, auf mich. Auf der Fucking Schule, hell! auf der Schule. Ich bin auf der Schule! Ich bin auf der Schule! Ah. Kann mal sein. Ist der noch oder weit? Der ist verdammt noch. Ich muss das Ding wegnehmen. Ja, aber gleich länger. Ja, das Er ist verdammt noch. Irgendwie habe ich so das Gefühl, er hat von hier weggeschossen. Was ist denn gewesen? SKS? Nein, Mosin, Nein, ist 100 ein Mosin gewesen, ziemlich sicher. 100% Mosin. Ich bin beim Supermarkt im Fall, gell? Also just in case. Ja. Ich muss schauen, wo er geschossen hat. Ich schaue jetzt aber gerade. Jo! Ja. Jo, ist er an mir vorbei. Und wieder. Und wieder. Was? Hä? Es sind mehrere. Oh shit. Das sind zwei Schüsse gewesen jetzt. Und getroffen. Und getroffen. Ich bin unconscious auf dem Dach. Ah. What the fuck? Ist mir ganz genau, ja, wie sie gut, ich komme schon rauf. Ja, sie haben uns nicht gesehen. Drei, wir gehen weiter. Soll ich sie anschießen? SP ausgeholt. Warte schon, ich komme auch. Ah, ich sehe sie alle drei. Wo? Sie gehen Richtung Industrie auf der Hauptstraße, Genau. Richtung Industrie. Oh, ich hänge fest. Ich hänge fest. Nein! Schau, wo ich Nicht bin! bewegen, nicht bewegen, nicht bewegen. Nein! Jetzt V und drehen. Ich will einen schießen. Nicht laufen, nicht laufen. Mach keinen Scheiß. Mach keinen Dreh Scheiß. dich nochmal so schräg. Ich Dass schau du so jetzt. stehst. Oh shit. Okay. Und jetzt? Jetzt, schau ein bisschen halt Abgrund. Oh, Schau echt ein bisschen in die Abgrund. Jetzt drückst du V und drehst echt ganz schnell Richtung Geländer. Mach ich. V und Aber du musst halt in die Animation kommen. Es geht aber nicht. Du darfst einfach nicht laufen. Ja, V Dann funktioniert schau nicht, noch wenn du ein nicht bisschen mehr. laufst. Ja, du musst probieren. Nein, es geht auch so. Scheiße! Schau lieber, wo die Typen sind. Ich schaff das Die schon. sind halt voll davon. Okay, gib ihm. Du hast immer die Waffe in der Hand. Scheiße. Okay. Dann stehst du noch mal ganz nah an den Pfosten. So, und jetzt drehst du dich um und schaust eigentlich in die Stadt rein. Also voll um die Kanten runter schaust. Jetzt drückst du V. Und nachher zurückschauen. Ja. Also. Aber nur wenn du in die Animation kommst, ja. Hut! Wow! Ich bin schon draußen. Nein, aber wow. Du musst mir einfach vertrauen. Das sag ich die ganze Zeit, das geht nicht. Das Ich bin schon mit dem halben Körper draußen gewesen. Ja. Okay, ja, nice. Aber Fick die Scheiße, Mann. Weißt du, wenn es klappt? Also ich habe nur eine. Ich habe nur eine im Fall. Oh, ich habe eine Tomate gefunden. Mal mal. Voll cool. Wir locken ihn jetzt in die Halle da drinnen, in dem blauen. Ist er noch gelootet, Dani? Ja, aber die Waffe kann ich Was nicht für eine nehmen. blaue Halle? Kannst du auf ihn achten? Ja, auf ihn. Ja, So. ich tu mal schauen, was ich kann looten. Okay. Also ihr seid am kleinen Airfield. Ob Berenzino, oder? Ja. Warte, ist Berenzino das? SKS kann ich ihm nehmen. Also, dann nimm sie. Aber er hat nichts anderes, er hat nur einen Waffenholster. Ja. Ja, tu ihn mal fesseln. Du hast eine Handschelle, wie man die Scheiße Nein, ich habe sie keine. Ich habe sie nicht. Ich habe sie Nein, verdammt. Ja. Also, Ja. Eben das wäre auch schon mal gut gewesen. Das habe ich erst gerade. Also So, hier ist es ein wenig ruhiger. Sind jetzt in dieser Halle? Ist dein Kollege schon gespawnt? Ich komme jetzt runter, gewesen, dort von Richtung Der hat jetzt Kasachstan. aufgehört, also der wird So Richtung Norden. Ich würd mal wieder spawnen. Der ist jetzt komplett. My body feels Warte schnell, Jungs. Was hast du gesagt? Der ist jetzt komplett rausgegangen, also der wird wahrscheinlich jetzt nächstes Mal, wenn er zockt, wieder spawnen. Ah, okay. Ja, schade. Das ist echt schade. Hast du Essen und Trinken? Brauchen wir etwas von ihm? Ja, habe ich. Keine Ahnung. Wenn wir ihm loszählen. Ich komme jetzt rein, Ja. Headshot. Braucht ihr was oder? Nee. Welcher bist du? Also wir haben alles eigentlich. Welcher bist du? Ich bin der mit der Waffe. Da. Das bin ich. Gut. Okay. Noch einmal. D. Ja. Nein. Nein. Ah, Okay, das war nicht geplant. Sorry. D, Mann. Jetzt habe ich mit ihm wollen spielen, ey. Da. Right, Das ist der Gay. Und der ist auch gay. Der ist ganz deftiger Gay. Er ist richtig okay. super gemacht. Look. Der da hier ist richtig okay. Super. Aber ab und zu. Nein, warte, wo ist das gewesen? Ab und zu. Fick dich. Fick dich, Mann. Aber der da hier. Jetzt. Ja. Jetzt komm jetzt. So, Ja, es geht sogar. wie geht das schon wieder? Dosen und Fuck you. Absätze. So, jetzt. Fuck you und fuck you. Du. Nein, tu doch nicht, Mann. Warte schnell. Warte, Didi, warte schnell. Du bist aber nicht lang gegangen, ey. Ich bin ja Klitschko. Ja, und jetzt? Ja, jetzt wartest du mal schon 30 Sekunden, dann kommt er schon wieder. Er blödet nicht, er hat nur ein paar nicht aufgeregt. Ich hab zwischen Epinephrin. Ich wollte gerade so nach ein Intro machen, wäre jetzt geil gewesen. Ja, da hast du das Intro. Scheiße auf das. Ah doch, ich habe noch eins. Und einen Slug nehmen. Ich check nicht, ob ich da. Ich kann immer noch nicht trinken. Ich bin eh mega durstig gewesen. Was mache ich überhaupt? Ey? Jetzt nimm das scheiß Getränk auf. Verdammt zum Trinken. Oh, du bist eine Chinesin. Ja, hey. Schau Au. mich nicht an. Ich bin Au. tot, du Mongo. So. Fuck you und fuck you. Hast du jetzt auf beide geschossen, oder was? Wie geht jetzt das? Ey, nein, Roka. Du hast mich umgebracht. Der Didi hat den Dani umgenockt und ich habe den Didi umgebracht. Was, Ah, ich habe so ihn nicht ist mal es. umgenockt. Doch, er liegt da bei mir am Boden. Aber wieso tust du mich gerade um? Hast du mit der- Boah, nein, der ist nicht Roka, ey, Schrotflinte, so ein oder? Wichser, ey. Gell ist grusig, gell ist grusig. Ich habe dich nie umgetan. Ich Was nur redest du für Scheiß? Wann habe ich dich umgetan? Du hast mich schon ein paar Mal. Der Dani auch. Der Das stimmt. Standalone hat dich noch nie umgetan. Ja, Oh. jetzt nicht. Oh. Irgendwas. Ich habe dich noch nie umgetan, nicht in einem Mod. Doch. Ich sehe Baustelle. Hast du dabei? Nein, ich habe nichts. Oh, ein Haas. Habe ich jetzt schon lange nicht mehr Nein, ich gesehen. meine, er, der jetzt Baranzino angekommen ist. Baranzino. Scheiße, fickt euch doch alle mal Prinzen. So geil. Ab und zu sind einfach zu viele. Ja, zu viel wäre ja gut. Ja, verdammt nochmal, jetzt verblühten wir da, nur weil der Scheiße mit dem Mongo. Nein, ja. Nein, aber, so, so eigentlich. Ja, die Ja, du bist der Dümmste, oder? Aber jetzt kann man es nicht brauchen, weil es ruhig sind. Na. Weißt du, jetzt haben wir es alle wieder geschafft, da in die scheiß Stadt zu kommen. Ja, schon. Jetzt ist einfach alles schwarz-weiß, du bist da alle. Krank bin ich, durstig bin ich und verblüht bin ich auch noch, Alter. Ich bin tot. Das mit mir krank, das wissen wir schon lange. Scheiße. Säckle auf Baustelle, ich hätte Rex. Ich habe Rex gefunden. Oh, tipptopp. Ey.